Hai semua, balik lagi sama gua. Video kali ini gua akan bagikan cara merekam suara dalam game dan suara asli di HP Realme ya. Tapi sebelum itu jangan lupa tekan tombol subscribe karena gratis. Langsung aja ke caranya. Untuk caranya kalian ke pengaturan dulu. Terus pengaturan tambahan. Terus rekaman layar. Nah ini ya. Ini kalian bisa nyalakan atau matikan. Rekaman suara sistem ini suara game ya. Kalau suara mikrofon itu suara kalian. Ini kalian nyalakan aja semuanya. Kalau belum bisa dinyalakan, kalian update dulu Android kalian ke Android terbaru. Itu baru bisa untuk merekam layarnya ya. Atau suara game sama suara kalian. Atau juga dengan bisa ke perekam bawaannya langsung. Ini ya pengaturan ini. Nah ini kan ada rekam suara sistem, rekam suara mikrofon. Itu kalian aktifkan aja semuanya di perekam HP kalian. Seperti itu caranya. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa.